Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom kwv tij Hmoob lossis tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus yom. Kuv xav paub txog ntawm nej cov niam cov txiv lossis cov kwv cov tij, yog vim li cas peb Hmoob pheej nyiam muag cov ntxhais lossis muab cov ntxhais quas mus rau Suav? Es yog peb txoj kev xav, peb xav li cas lawm tiag? Xab maim tam sim no, xab maim tshiab tam sim no, peb tej ntxhais peb quas mus rau Suav, peb tham ib yam li tej tsiaj tej txhu xwb, es nej xav li cas thiab? Nyob li ntawm kuv tus kheej, kuv txoj kev xav, kuv xav tias yog kuv muaj ntxhais tej thaum kuv yuav tsis ua yam li nej pom li no. Kuv yuav quas raws li peb Hmoob txoj kev txoj cai. Yog li peb cov ntxhais peb muab quas mus li no ne, yus li kav dab kev qhua nws cia li tsis muaj li los yog yuav ua cas tiag? Nej cov niam cov txiv lossis cov coj noj coj ua, ib tsoom niam txiv kwv tij sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau, nej sim pab comment tuaj rau kuv daim clip lossis daim video no seb yog vim li cas tiag tiag peb cov Hmoob ho nyiam quas cov ntxhais rau Suav. Es xab maim tshiab tam sim no no peb cov ntxhais es cov mus yuav Suav es coob npaum li coob tau. Tej tug mus mus lawm kuj rov qab los kuj muaj, tej tug mus nyob tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg xyoo ces rov qab khiav los los muaj. Es yog vim li cas tiag peb cov ntxhais tam sim no ib lo lus Suav twb tsis paub, cia li xuas dub mus yuav lawv, es lawv thiab yus no hais lus tsis sib nkag siab es hais yuav zoo rau txoj kev twg? Nej sim nrog xav seb. Kuv xav tias zoo nkaus tej mab nplog lossis tej niag daum tej ntawd ne yom, yus nyob pem toj siab yus mus ntsib lawv, lawv thiab yus tsis paub lus cia li ua ke lawm, es cia li mus tham lus es koj tsis nkag siab kuv tsis nkag siab es xyov yuav hais mus rau txoj kev twg thiaj nkag siab. Peb Hmoob mas xab maim tshiab tam sim no txawv dhau lawm ne. Tso cov ntxhais yuav Suav ces tham tsuag tsuag ib yam nej pom li no xwb. Tus tsiaj tus txhu peb yuav muag peb tseem tham ntev zog tus ntxhais na, xab maim tshiab no. Peb cov kwv tij Hmoob yog nej xav li cas nej pheej nyiam coj Suav nrog ib tug nplog tuaj yuav peb cov ntxhais Hmoob, yog nej xav li cas? Nej txom nyem nyiaj txiag heev los yog vim li cas nej ho pheej nyiam coj Suav ua Suav qhev li no? Nej tsis ntshai tsam raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus los yog vim li cas tiag tiag? Es nej pheej nyiam coj neeg tuaj yuav Hmoob tej ntxhais nyob rau yav toj siab. Kuv xav tias coj ib tug Suav zoo, ib tug Suav muaj nyiaj nplua nuj tiam lawv tsis yuav cov ntxhais tsis paub ntaub paub ntawv li no lawm na.